Amigos, ahora nos encontramos con los hermanos, autoridades del Consejo Educativo Camata Sud. Jilata, kamisaki, jallallakipana, aski urukipana, aski jayp'ukipana. Jallalla, jallalla, ahí está el hermano autoridad del Consejo Educativo. Kullaka, kunjamastas, waliki? Waliki, jilata, waliki. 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 Mä jach'a aruntäwi, kullaka. Walikipuni, jumarus igualaraki, jilata. Walikipuni, walikipuni, kullaka, kamisaki, kunjamas jikxatasta? Walikipuni, jallalla, kullaka. Walikipuni. Aniversario de Chaski, Camata Norte. Walikipuni. Jallalla, kullaka. Kullakas ukapachparak, jallalla, kullaka. Kunjamas jichhürux jumanakax qamat'awayapta aka 79 maranak phuqt'awayarak'ampi aka yatiqañataxa. Waliki, waliki. Jallalla, jallalla. Jilata. Jichhürux jumanakax ampi 79 maranak phuqt'awapxarakta aka yatiqañata aka Camata Norte. Kunjamakis jumanakaxa sarant'asipkarak, jilata? Chiqansa ukhamawa, jilata Quispe, jumaxa wali aski arst'awayta anchhita, 79 maranaka aka Camata Norte sata comunidad phuqt'awaski. Ch'amancht'asiñäni, nayraru sartañäni sasina, wali aski uru jichhürus sawayañäni, jallalla sasina aka Camata Norte, como núcleo Camata Sud, nanaka akana k'achancht'apxarakta sasina. Muchísimas gracias por la visita.